taunuu lea i le aso taupoina e sami ai le toe toe sami ai le fanau mai o le tatou Faaola. Ia, ma o se fiafiaga tele ia te au. Ia, le le misi o tatou talanoaga i lenei foi vaiaso. Ae a outou matau i le taimi lenei mai lava i le la vaiaso, ua ou manatu e tatau lava ona tomua pea lau sau upu e toe faamalamalama ai le matou tiute, le matou tiute lea faafaipule e faataua ai le matou tautoga lea sa faatauto ai matou ina ia tausisia le amiotonu. Ia ma o le a faasalalau atu foi i sa'u tusi faatonu le Observer ma faasalalau atu ai le faaupuga o lo o matou taulotoina mai le Faavae. O le matou tautoga la, o upu o lo o matou tauto ai, o upu o lo o i totonu o le Faavae o le Malo o Samoa, na tuu i ai e tatou tuaa ina ia faataua ai e matou uma o faipule, e le tatau ona tuumamaina le taususia o le amiotonu e faapei ona tautino ai le matou tautoga o lo o totonu o le Faavae. I le faatinoga la o le matou tautoga, o lea e mafua ai ona tatou feiloai ma faaali o matou manatu faatatau i le faagaoioiga o le tatou Malo. O upu la ia matou te tautala ai, faatino tonu ai le matou tautoga, o matou o faipule o le Maota o Samoa. E a matou talanoa la, e faataua e matou le tele o afioga a le Atua, e tai pei la o lenei, o le na te iloa le mea e tatau ona fai ae le faia, o le agasala ia i lena i le faafogafoga mai o le tatou Matai Sili. E taua tele la ia i matou le matou tautala i mataupu faamaonia, e le o ni upu taumate, a o upu faamaonia. O lea foi la e taua ai ia tou faasilasilaga ia e fai. Aua pau lea o le auala e faasalalau atu ai i le atunuu mo le silafia lautele i mea o lo o faatino e le tatou Malo ma le tulaga le fetaui po o le tulaga fetaui foi o lo o faatino ai galuega a le Malo. A i ai ni mea faaletonu e tatau ona matou faaleoina, o le matou tuualalo lava lena. E le o se fou Malo. Ua ou taua lea mea ona o lea ua manino o le manatu o le tatou Palemia o lo o i ai nei. O le fou Malo o le matou faatinoina o matou tiute e tusa ai ma le matou tautoga ia mulimuli i le amiotonu. Pe fai mai la tagata e le amiotonu le matou, faitalia ai latou. E pau lava le mea, e matou te faatino a matou galuega i luga o Tulafono, ona o Tulafono na mafua ona pasia Tulafono o le tausisia o le amiotonu o lea e aumai totonu o le tatou Faavae. E le i pasona pasia ni Tulafono e faakeakea ai tagata. E le i soona pasia Tulafono e maua ai le malosi o le Malo e faakeekea ai tagata. Pe pasia se Tulafono taofi ai le aiatatau, aemaise le aiatatau a tatou uma e tautala ai i lagona o le tagata. Afai lava e solitulafono, la e i ai le faamasinoga e ave i ai. Ae le o le pasia o le Tulafono e faatino ai amioga solitulafono o lo o fuafua e le tatou Malo. E le o se mea lelei. O le mea la lea, ua manatu le Taitai o le Malo e tatau ona papatiso au, e tatau ona aoai au. E le aoaia e se tamaitiiti sona tama, na o le tama e aoai lona atalii. Ma sa ou faia le galuega lea ia Laauli, a o i i totonu o le vaega lenei. Sa ou faia le mea lena o le aoai. Ia, ma le mea lea o le papatiso, e tatau ona ou faapea atu, Laauli, e tatau ona ave oe e papatiso. Afai e le i papatisoina, ua tau masalosalo e le i papatisoina oe. A o le ituaiga papatiso e papatiso ai oe, o le matua lolomi o lou tino atoa i lolo. Lolomi o le tino atoa i lolo, ia atoa le 5 minute o e i lalo. Aofia ai ma lou ulu e faaosolo ifo i ou vae. O le fesoasoani lea. E leaga o le tagata e le papatisoina, o lona uiga, e le mafai ona aveesea le agasala tuufaasolo lea na fai e tatou uluai matua. O le ala lena e le mafai ona ulufale se isi i le lalagi e tusa ai ma aoaoga o mataupu silisili pe a le papatisoina e aveese ai le ila lena o le agasala tuufaasolo a Atamu ma Eva. E tatau la ona toe papatiso le tatou Taitai. Ua tau masalo lava e le i papatisoina. Fua i le faapea o le amio. O le tulaga la lena o le a amata atu ai ia le tatou faatalanoaga i le aso. O le sa ou tilotilo foi e mea ia e faasau i le TV. Ia ma ou faitau foi i a outou faamaumauga, leaga e taua tele ia faamatalaga ia maua ai se malamalamaga o le o au nei i mea ia e fai. E i ai le mataupu lea na laga i le vaa. Ia, e, ua leva ona matou fautuaina ia le Malo i le vaa lea e aumai. Matou manatu e le talafeagai le vaa. Le ituaiga vaa lea. Fai lava si maulolo. O le ituaiga vaa lea o lo o fau i le ituaiga fausaga lea e fau ai mo mea o vaafagota. Matou tilotilo foi i faamatalaga o le vaa, e le o se vaa e talafeagai ma le vainuu i le tulaga o le malolosi o auma, aemaise lava pe a tulaka mai i Apolima. E tasi lava le faapulouga e le e auma tetele soo atu, ia, e oti tagata. Ia, afai e 200, 300 tagata e tietie ai i le vaa ae fuli e le galu, o le a le mea ia? E faitau piliona, piliona, piliona ia le tau o le soifua o tagata nei, aua o le mea lena e ono oo i ai. O le talosaga loa ia taui le ola. Fea aumai ai tupe e totogi ai tagata ia le soifua o tagata nei? O lea e oo mai nei, o lea ua tatou faalogo. Folafolaga uma sa o nei fai i le atunuu, lea ua tatou faalogo e le mafai ona fai. No money. Ua no money. O le mea sao lava le mea lena, ua leai se tupe. Aisea ua leai se tupe? malosi o le sogo faaalu a le fekaumi o tupe a le atunuu nei. A o le a le mea a mafai na ona manao lava o tafafao o tafafao. A o tafaoga a le vaega sa tatau ona totogi ai latou seleni. Ia, o le a la le mea? Ia, faamalulu atu ia te outou ia na palota i ai. Manu faapenei ua maua tou tola, maua tou pelega. Ia, ua le mafai ona maua se mea. Ae o le a la le mea? O le tou iloa lelei lava, sa fai foi folafolaga a le tatou Taitai o le Malo ia nei i le mea muamua, maua mai e tufa. O le a la le mea na i ai? E oo mai nei, toatele tagata o lou itumalo e le i maua se mea, e le lava. E atu ane la i Malo i itumalo, o lou itumalo 800, 900 le aofai o tagata palota. Ae le i tuua i ai tagata le palota, fanau. Loa pe mo aso si 1500. Ae faapefea la ia itumalo tetele? Faapefea itumalo tetele? O le matua leai o se mea na maua. O le tulaga sao lava lena. Ia ua tou iloa lelei lava le pepelo o mea na folafola. Ae sa na fai lava, e uma tou iloa. Tufagatupe ia na fai. E mataga tele nei mea. O le mea o le pepelo. Afai la e manao e tuu le mea lea, alu e molia au. Alu e molia au i le mea lea o le pepelo. Ae se i ou alu atu e tala uma atu mea ia. Aemaise o mea ia na molimauina i totonu o le Palemene. Ae a faapea e manatu e amiotonu, ia tali mai lea. Tali mai lea. Pe sese lipoti ia na fai e le a tatou Komiti e lua i le Palemene i lana afi lea na aumai ae le totogia, oi ae sau ua afifi mai o le pusa aisa. Ua lava lena tasi. Ia, ae faapefea le pepelo i le faatau o fanua a le atunuu e matou? E taua tele mea ia, leaga o mea ia na sao mai ai totonu. Sao mai le pepelo, toe sao mai le tufagatupe. E le o ni mea e a foi na faufau e matou, e le o ni tala faufau. La ua iai ia faamaoniga o ia mea. Lea e faatali nei faaiuga o faamasinoga. O le mea la lea o lau tuualalo i le tatou Palemia, afai o lea e te iloa o lea e faatali le anoano o faamasinoga ia faasaga ia te oe i lou solitulafono, malie ia, tau sau i lalo. Ae le o le faaali mai o lou faamaualuga, a lou saga faamaualuga pea. Fai se mea i le kise lea na pe foi ananafi ia kise. Ia ou te le iloa la po o ai nisi o lea ua tape la atu e le kise, a o le taimi lenei, o lea ua tatou agai atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Tele feiloaiga a aiga e fai. Nai mea faigofie faapena, sili ona outou agai e faatino. Fai le auala na matou faia. Faatau mai afi fou. Ia, ma ia o atu nisi e a foi e service afi ma maintain. Ua la sa lelei lava afi. A o le tuutia, na avatu tagata e le talafeagai e vaaia mea ia tagata o tou aiga i le tele o Matagaluega. Tatou alu i le mea sa faataoto e le Faigamalo lenei, faasalalau faalauaitele, o atu tagata e tatau ona filifili ma soia ia le faamataga o latou talosaga. Ona tuuai fua lea i isi, a o iuga na outou faia. A le mea lea lau susuga i le Palemia, se tuu ia lou pepelo. Tuu ia lou pepelo ma agai e fai se taumafaiga e tatou ia tatou mafi ia po o le a ea le tonu. Ua le lavava e tagata aemaise latou ia o aiga mai fafo e omai e fai a latou feiloaiga ma aiga ae alu atu ua pe foi le eletise. Ae i ai tapenaga e tatau ona fai. Ia, o le tulaga lena. Ma malie ia o le tulaga lena o mea lea ua ou vaai atu ua e le lava. Ua e le lava tauave le tofi. Ia lea e le i tele ni aso, a lea ua vaai atu na o lou faalii solo. Faaali mai ou mata faasiasia. Le a lava le mea e tauave ai, lea na e, na e ofo lava e te alu e te fia taitai o lou lava. O le a la le mea ua e, ua e itaitagofie ai? O le laau e tu i luga o le mauga, e satia ai feagiaiga o matagi, talitali. Agi atu lea matagi, talitali. A o le mea lena na e manao i ai. E le faapea o se tofi e te alu atu e te nofonofo ai. Kuai lea, kuai lea, kuai lea. O le faaletonu o lea mea kuai, faaletonu lea mea kuai. Ua e faia tonu lava le mea na fai e Atamu ma Eva. O le fesili atu a le Atua ia Atamu ae kuai ia Eva, fesili atu ia Eva, kuai le gata. Aua le tau kuai. A faaletonu lea mea, tu mai luma o le TV ma fai mai, Samoa e, sa ou fai atu o le a ou sau e fai le amiotonu. Ia, ua ou sao mai le le amiotonu, o lea o le a sui lau amio, o le a ou amiotonu. Ae tuu ia lea mea o lo o nofo ma tuuai mai ia te au. Ia ma tuu ia lea mea o lo o nofo ma faaleaga ou matua. Sa matou galulue faatasi ma faatino ia mea ia ua auala ia ua faigofie nei ona feoai ai tagata. Eletise ua mumu gofie ai tagata. Taavale ia ua maua mai, faigofie ona maua taavale a tagata. Faata auala. A o lo o faapea mai o le leai o ni mea na fai e Faigamalo, o lona uiga ua e nofo lava ma tau faavalevalea lou tama. Sa matou galulue, e le gata o lou tama, a o le uso o lou tama sa Minisita i totonu o le Kapeneta. E tau tele le tatou feiloaiga i le taeao lenei. E avatu ai sau upu i le alii Palemia, e matua moomia e le Palemia ia upu tuusao, upu tuusao. Ou te lagona ua le toe alu i se lotu, ae e aoga le ia upu tuusao nei, ia e amata ai ona tau saosao lau amio. Ia, Malo, faafetai. O upu amata na e amata ai le tatou talanoaga.